Hüseyin Bey günaydın. Günaydın hocam. Şimdi siz bizim horlama protezini yaklaşık 2 haftadan beri kullanıyorsunuz. Evet hocam. Sizle uzun bir telefon görüşmesi yapmıştık. Evet, sıkıntılarınız vardı. Öncelikle bu tedaviden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bunları biraz anlatabilir misiniz? Tabii hocam, anlatayım. Şöyle, horlama olayı bende belli bir zamandır var. Ve bunu hafife aldık. Dedik yorgunluktan, iş gereği vesaire. Ve bu uyku apnesine çevirdi. Ve uyku apnesine çevirdikten sonra uyku apnesinde de bu şiddetli uyku apnesi noktasına geldi ve CPAP cihazı kullanan bir kişiyim. Evet. Hastayım. Ve fakat CPAP cihazını kullananlar bilir. Ben kullanan biri olarak çok zor. Yani şöyle söyleyeyim, 25 senelik evliyim. Hanımım da yanımda yatmamaya başladı. Hem horlamamdan dolayı CPAP'tan sonra zaten hiç yanıma gelmedi. Çünkü dönüyorsunuz, hortum var vesaire. Bu yüzden çok muzdariptim. Ve çok şükür bir vesileyle de siz Tuğrul hocama ulaştım. Ve denemek istedim. Fakat şimdi gerçeği söyleyeyim. Ben biraz ince eleyip sık dokuyan biriyim. Hatta Tuğrul hocama kendisine dedim ki, hocam bakın olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın. Yani birbirimizi üzmeyelim. O da dedi önce bir muayene edeyim. Allah razı olsun, geldi. Evet, senin çene yapına göre dedi. Senin bu işi düzeltebiliriz. Allah razı olsun. Sonra protezimi yaptı. 2 hafta kullandım. Memnun kaldım. Hatta hanımımla beraber yattım. Hanımım da dedi ki horlamıyorsun, evet, Hüseyin dedi bana. Güzel. Bu beni çok memnun etti. Peki Hüseyin Bey, size şunu sormak istiyorum. Tabii, bu hastalık sizde gün içerisinde ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Mesela uyku apnesi ne oluyordu mesela? Hocam şöyle söyleyeyim. İş hayatımda ben elektrik teknikeriyim makine üzerine. Mesela iş yerinde diyorlardı ki abi hep uyuyorsun. Evet. Gözün kapalı veya araba kullanırken diyordu uyuyorsun. Dikkat olayım çok yavaştı. Kendim elektronikçi olduğum için kendimi sıkıyordum dikkat edebilmek için. Bayağı bir zorlanıyordum. Yani gün içerisinde uykusuz, sersem gibi bir haldeydim. Şimdi ama protezi kullanınca her şey yolunda, rahatsınız. Vallahi çok rahatım hocam. Tamam, güzel. En önemlisi horlamam gitti. Aynen. Bu haberlere sevindik. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah. Ben teşekkür ederim hocam. İyi bakın kendinize. Allah razı olsun.